Helo, bore da. Heddiw rwy'n mynd i ddarllen pennod 14 a 15 o lyfr y Gelyn ar y Trên gan T Llew Jones. Roedd hi'n hwyr erbyn hyn ac yn glawio'n drwm. Gyrrai car mawr o'r heddlu'n gyflym i lawr y draffordd tuag at Gaerdydd. Dim ond dau oedd ynddo nawr, sef Will Evans a'r constable Llywelyn. Roedd yr inspector wedi penderfynu aros yn y plas am fwy nag un reswm. Yn y lle cyntaf, roedd e am fod yno i arestio Sir Walter Frost pe bai hwnnw'n mentro dychwelyd adre yn ystod y nos. Roedd e hefyd am gadw llygad ar Wilkins, ac yn olaf, roedd e am ddefnyddio'r ffôn yn y plas i rybuddio'r heddlu yng Ngaerdydd beth oedd yn digwydd. Roedd e eisoes wedi ffonio'r maes awyr i rybuddio nad oedd awyren jet Sir Walter Frost i gael hedfan ar unrhyw gyfrif. Roedd e wedi gofyn i bennaeth yr heddlu yng Ngaerdydd drefnu bod yna blismyn yn cadw llygad ar y Daisy Bell yn yr harbwr, ond oedd e wedi pwysleisio nad oedd neb i fyrdio'r iot nes byddai'r constable Llywelyn a thad un o'r plant yn cyrraedd. Ac yn ola, roedd e wedi ffonio rhif 3 pen dre i ddweud wrth famau'r plant beth oedd wedi digwydd. Cyrhaeddodd y car ymylon Caerdydd. Roedd y traffig yn drwm iawn a bu raid i Ifor yrru'n arafach o dipyn. Wnaeth hynny i Will Evans deimlo'n anhapus iawn. Roedd e'n deheu am gyrraedd y plant. Ond o'r diwedd, roedden nhw'n ardal y dociau, lle roedd llai o geir a mwy o bobl o gwmpas. Roedd hi'n 10 o'r gloch, ac roedd pobl yn dod allan o'r tafarnau a'r tai bwyta ac yn croesi'r ffordd o'i blaen. Yna, roedd plisman yn sefyll ar ganol y ffordd a'i law i fyny. Stopiodd y car ac agorodd y constable y ffenest. Tynnodd gerdyn o boced ei frest a'i ddangos i'r plisman. PC Llywelyn a Mr Evans, fe? Ond yn eich disgwyl chi, trowch ar y dde fan hyn nawr. Mae'r Daisy Bell wedi angori wrth y cei rhyw 300 llath o fan hyn. Mae 2 neu 3 o'n bechgyn ni yn cadw llygad arni. Gwenodd Ifor Llywelyn wrtho'i hunain wrth symud yn araf yn ei flaen. Gwyddai fod ei bennaeth yr inspector wedi bod yn brysur ar y ffôn yn ôl yn y plas. Diffoddodd Ifor oleadau mawr y car a gadawodd i'r car lithro i lawr tuag at y dociau. O'i flaen gallai weld dŵr yr harbwr yn sgleinio yn y pellter. Yna, roedd plisman arall yn sefyll yn y ffordd, sarjant y tro hwn. Cyfeiriodd y car at ochr warws fawr lle roedd digon o le iddo barcio heb dynnu gormod o sylw. Daeth y constable a Will Evans allan. Safai'r sarjant yn ei hymyl. Constable Llywelyn? Gofynnodd. Ie, tybod Ifor. A dyma Mr Evans, tad un o'r plant i'r goll. Mae'n ddrwg gen i, Mr Evans, meddai'r sarjant yn garedig. Mae gen i 2 o blant fy hunain, ac falle i ddeall trwy ydych chi'n teimlo. Fa'n o'n i'n gorau cael nhw'n rydd yn fyw ac yn iach. Yna, gan roi at y constable, mae'r Daisy Bell lawr fan cop wrth y cei. Rydyn ni wedi bod yn cadw llygad arni ers peth amser. Does dim byd i weld yn symud arni. Ond mae hi dipyn yn dywyll lawr fan'na, lle mae hi'n gorwedd. Cerddodd y sarjant, Ifor a'r saer yn nell at y Daisy Bell, gan gadw yn y cysgodion rhag ofn fod rhywun yn gwylio oddi ar bwrdd yr iot. Yn awr, roedden nhw'n ddigon agos i'w gweld yn glir yn y lled olau. Iot wen brydferth oedd hi, un fawr hefyd, a lluniaidd fel gwylan. Nid oedd o'n llathen o fôr rhwng ei bow a'r cei. Rwy wedi gofyn am lif oleadau, sibrydodd y sarjant. Does dim yn well na digon o ole at waith fel hyn, fe arhoswn ni nes do nhw. Ond yr eiliad nesaf, roedd Will Evans wedi camu allan o'r cysgodion ar draws y cei ac wedi rhoi naid dros y gwacter rhwng yr iot a'r wal. A chyn i neb allu gwneud dim, roedd e'n sefyll ar ddec y Daisy Bell. Edrychodd y 2 arall yn syn. O'r dyn dwl, meddai'r sarjant dan ei anadl. Ond oedd Will Evans yn cerdded at y grisiau oedd yng nghanol y dec. Edrychodd i lawr i berfedd y llong. Gallai weld golau gwan yn y tywyllwch. Aeth i lawr y grisiau. Wedi cyrraedd y gwaelod, gwelodd ddrws o'i flan a golau'n dod allan o dan ei odre. Curodd y sar yn uchel ar y drws a safodd o'r neilltu i weld beth oedd yn mynd i ddigwydd. Agorodd y drws a safodd y dyn tew, Bates, yn y ffram, gan gau allan y golau o'r tu mewn bron yn llwyr. Roedd gwn yn ei law dde. Pwy sy'n na? Gofynnodd. Chi. Sir. Ar eiliad nesaf, trawodd y sar ef a'i holl nerth ar ei drwyn. Mae'n anodd disgrifio'r hyn a ddigwyddodd wedyn.
Taniodd y gwn, ond aeth y fwled i mewn I dôr dec heb niweidio neb na dim ond y pren. Ar ôl yr ergyd ofnadwy ar ei drwyn, roedd pen y dyn tew wedi syrthio'n ôl, ond roedd ei fol mawr yn y drws o hyd. Gwelodd y saer ei gyfle. Trawodd beits a'i ddwrn chwith rhywle o gwmpas ei fogail. Fe ddaeth rhyw sŵn rochian ryfedd o gorff y dyn tew a llithrodd yn araf I lawr y caban a chwmpodd y pistol o'i law. Gorweddai yn awr ar y llawr yn gryddfan. Cydiodd Will Evans yn y pistol a safodd yn y drws. Gwelodd Bert Hill ymhen pella'r caban. Roedd e wedi hanner codio I gader ac roedd e'n pwyso'r fwrdd cil o'i flan. Ble mae'r plant, gofynodd y sar, a'i lais yn ddwm gan ddicter. Maen nhw yma, meddai Hill. Roedd e lais mor fain nag ef ei hun. Mae'n dda chi ddod mewn pryd, doeddwn ni ddim am eu cipio nhw. Fe gawn ni weld am hynny. Nawr, ble maen nhw? Ond yn y caban bach ar y chwith. Mae'r alledd ym mhoced Jack fanna. Ffeindiau hi, roedd llais y sar yn ddiamynedd. Daeth Hill allan o'i gornel a phlygu dros y corff anferth ar lawr y caban. Roedd ochneidio dwfn hwnnw yn awr ac yn y man yn torri ar y distawrwydd yn y caban. Dyma hi, meddai Hill, gan ddal allwedd fach loiw rhwng ei fus a'i fawd. Dangos y caban I fi, meddai Will Evans. Aeth y dyn tenau o'i flan. Fan hyn, meddai, gan sefyll o'r drws cil. Roddodd Will Evans yr allwedd yn y clo a'i throi, a gorodd y drws led y pen. Roedd bwlb trydan yn y to yn goleio'r caban bach, a dyna lle roedd giton lled orwedd ar wely cil. Wrth droed y gwely, roedd Mari fach yn eistedd ar y llawr. Lledodd gwen lydan dros wyneb y saer, ond roedd 2 ddeigryn mawr yn ei liged. Dad, gwedodd Gito gan neidio oddi ar y gwely. Dad, roedd e methu a chredu ei liged. Ond wedyn, roedd breichiau ei dad wedi cau amdano'n dyn, ac yn awr roedd y ddau'n crio. Wel, Sodom a Gomorra, meddai Mari fach, a dyna pryd y barnod y dyn tenau bod hwn yn gyfer da iddo e I ddianc. Fe redodd nerth ei drad am y grisiau ac I fyny ag i'r dec, ond drian ohono, roedd llif oleadau'n goleio dec y Daisy Bell erbyn hyn, ac fe aeth yn syth I freichiau'r Constable Llywelyn a 3 plysman arall o wedi cyrraedd y dec y funud honno. Pennod 15. Roedd car yr heddlu'n hymian ar ei daith I fyny'r draffordd a nodwydd y cloc yn hofran ar 70. Eisteddai'r plant yn y cefn yn flinedig ac yn ddistaw. Eisteddai'r sar yn ymyl y Constable Llywelyn. Dwi ddim wedi defnyddio'r 2 ddwrn mae daro neb eriod o'r blaen, meddai, gan ddal ei 2 ddwrn I fyny. Gwenodd y Constable heb dynnu ei liged oddi ar y draffordd. Wel, William Evans, meddai, a barnu oedd wrth y knock-out roeddech chi'r dyn beits na, fe faswn i'n barod I gredu eich bod chi wedi bod yn bencampwr bocsio'r byd. Gwenodd y sar. Hen ddyn tew oedd e. Hen fwli mileinig oedd e, os gofynnwch chi mi. Mae gydag e record hir o mosod y bobl a pethau fel na. Roedd heddlu Caerdydd yn falch o gael I dwylo arno fe. Roeddech chi knock-out iddo fe dad, gofynodd Gito'r cefn. Chwarddodd Will Evans. Wel, fe fuodd e'n gorwedd ar y llawr am dipyn ar ôl cael un ar ei drwyner a'r llall yn ei fola. Hwre, gwedodd Mari fach a Gito yn y cefn. Beth am y dyn ten blant, gofynodd y Constable Llywelyn. Fuodd e'n gas I chi? Na, meddai Mari. Fe driodd e'n helpu ni, ond fe dynodd Gito a fi mewn i'r car. Trodd y car mawr oddi ar y draffordd i'r lôn oedd yn arwain I bentre maes gwyn. Oedd hi'n hwyr iawn erbyn hyn, yn tynnu am hanner nos. Ond oedd tŵr bach o gymdogion tu allan I ddrws rhif 3 yn disgwyl y plant adre. Oedd yr inspector wedi rhoi gwybod ar y ffôn eu bod nhw wedi cael I achub a'i bod nhw ar y ffordd nôl. Pan stopiodd y car mawr ym Mhendre, fe fu yna weiddi a churo dwylo a nifer yn casglu o gylch y car I ddangos eu hapusrwydd bod y plant yn ddiogel. Roedd Mari fach a Gito wedi blino gormod I dweud fawr ddim wrth neb. Yna, roedden nhw yng ngegin rhif 3 a'r 2 fam yn ei cofleidio a dagrau o lewenydd yn llifo I lawr ei gryddiau. Roedd Mrs Williams yn crio a chwerthin yr un pryd. Gwraig weddw oedd hi, wedi claddu ei gŵr yn ifanc, a Mari oedd y cyfan a oedd ganddi. Yn awr, gwthiodd ei merch hyd braich oddi wrthi. Gad I fi gael dy weld i'n iawn, meddai. Roedd un o blethau Mari fach yn dal yn ei lle a riban yn dyn am ei gwaelod. Ond roedd y bleth arall wedi dod yn rhydd am fod y riban wedi cwmpors ar y soffa yn y plas. Ac roedd ei gwallt melyn ar un ochr i'w ffen yn hongian yn afler dros ei hysgwydd.
Edrychau'n ddoniol iawn, ond yn ddel hefyd. Edrych arna ti wir, meddai mam. Rwy ti wedi colli dy riban gwallt, ond diolch i Dduw mai dyna i gyd golles di yng ngariad i, a diolch i'ch bod chi'ch doi'n saff. Yna, llais Gwen Ifans yn torri ar draws y siarad i gyd. Tiw, na dwp ydw i te. Ro'n i wedi anghofio fod swper gyda fi'n y ffwrn i'r ddoi ohonoch chi. Gwenodd gitar i fam. Bydde mor falch ohoni, ac mor falch o gael bod yn ôl yn ddiogel gyda hi unwaith eto. Ond ni chymerodd enna am Mari fach swper noson honno. Ar ôl diwrnod mor hir a chyffroes, dim ond un peth roedd y ddau'n deheu amdano, a'r gwely oedd hwnnw. Nid aeth gito na Mari fach i'r ysgol drannoeth. Yn wir, fe gysgol gito nes roedd hi bron yn amser cinio. Efen hynny, roedd pethau wedi bod yn digwydd i lawr tua Chaerdydd. Pan gerddodd Sir Walter Frost i mewn i fanc y ddinas i godi swm o arian cyn ffoi o'r wlad yn ei iot brydferth, roedd Inspector Lewis a phlismon arall o heddi Caerdydd yn disgwyl amdano. Cyn gynted ac y cyrhaeddodd y gŵr bonheddig y cownter yn y banc, aeth y ddau blisman ato. Sir Walter Frost, oedd yr inspector, rwy'n eich arestio chi yn enw'r gyfraith. Am beth, gwedodd y dihiryn gan geisio gwingo o'i gafael. Mae yna sawl cyhuddiad, medda'r inspector. Dewch gyda ni ac fe gewch chi glywed y cyfan yn swyddfa'r heddlu. Na, mae rhywbeth o'i le. Ydych chi'n gwybod pwy ydw i? Ydyn. Mr Hans Boom. Yn ni'n gwybod pwy ydych chi. Dewch. Aeth allan o'r banc rhwng y ddau blismon yn ddigon tawel wedyn, roedd ei ddau was yn swyddfa'r heddlu ers oriau. Roedd Bates a Hill wedi eu cloi mewn cell ar ôl cael ei holi yn ystod y nos, a'r llwysodd Bert Hill ei gŵd yn llwyr, gan gyfaddef y cyfan i gyd, ond nid oedd gan Bates fawr i ddweud am fod ei drwyn yn boenus o hyd ar ôl yr ergyd a gafodd gan y sair. O ie, un peth arall. Yn ystod y nos, pan oedd gito Mari fach yn cysgu'n drwm yn ei gweliau, fe fi farw'r hen filwr, Dai Roberts yn yr ysbyty. Roedd y gwmp o'r tren a'r oriau hir a dreuliodd yn y shed fach yn ymwyd y reilffordd wedi bod yn ormod iddo. Felly, yn y diwedd, roedd Hans Boom, neu Sir Walter Frost, yn Nazi creulon wedi llwyddo i ladd yr olaf un o'r 12 carcharor a seithwyd ganddo yn neuadd yr hen ysgol honno ger llaw cen yng ngogledd Ffrainc. A dyna ni. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau stori T Llew Jones, y Gelyn ar y trên.